into yokuba kubekho owayi. Oh, Nkosi yami. Suka esinqeni sikatata sompendeti. Wazi uThixo thina wasinika olubabalo lesibeleko. Wathi nokuba uye wadeposit X, nokudeposit Y, nokuba le utholeyo yintombi, nokuba yintotana, thwala wena. Once again, I tell you namhlanje I'm entrusting women with men. Ibale msulungu. Uthi ndizosingathisa. Nhlobo wasingatha unyana yakho uqhumzala. Uthi ngoku ndifuna unisingathisa ikamva lendoda. Ukuba siphinde siye Labour Ward kakhona siyothi Nkosi siyabazala. Sibazala ikamva. Sibazala idestiny. Sama sebendaweni uThixo uthembe kuthina uba nezidwala igcwalise ngabantu abangotata. Ukhona zondiva ongandifaka uyithathe amaXhosa athi uyifake apha enqaweni uyifake enqinini yawo uyitshaye mva. What I'm going to do something very strange in the last days. It is a woman that is going to make it a point into indaba yomuntu ongutata iphecelezi. Ude athi wawo zikhona izifo esingenangena kuzo xa sibayeka babe zinhloko. From the time I entered yesterday, when you can't answer, I got Jezebel. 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 Ndikumana ndilala ndivuke ndilala ukente zesingcibeni Jezebel. Sibavuse abaleleyo. Sizame ukuba sibavuse. Ungangaphi umbone lo muntu unxiba amabhabhathane amhlophe namhlanje. Ngicela sijonge. Sijonge umhlobo sakhe. Sibamba. Amen. Sivusa siqonda sivuka eli sisemthandazweni. Amen. Amen. Dilala ndivuka amazulu esithi Jezebel. Dilala esithi Jezebel. Unyaka kwakungo 1994, 1995, 1996. The very first time uThixo uthetha uJezebel. That one had encounter. Into yokuqala endisayikhumbulayo ngelo xesha yayiluxinezelo emagxeni. Amagxala ubemvusisana lobe esithi sinke sixinezelo. Sawuphuma siphumule. It was a heavy load endingayaziyo yeyantoni. Ndizawuvuka ndithi mhlawumbi
kukhona inenekazi elathi xa ndisitsho sithi hey andiyazi into liyabusizwe lwam very cheap and to yabona umntu sesazi noko qho wazothi umayingcwele kum it is what I'm telling you about uJezebel. Jezebel engimaziyo mna ndimazi ngukumkani kwi-Old Testament. Ndiphinde ndizowuva kwi-New Testament umabandla lasixhenxe uKristu evela esithi ndinale nto ngakuni nina baseThiatira ngokuba ninyamezele uthi this woman ethetha ngayo noma nayithi ngapheji zambili wathi uYesu tubawo ngifuna ukungenisa ngokwami esikolweni sifunda incwadi ngokuba ayizophelela kuwe ngifuna uphinde ngumlomo kwindawo ezinetswaba kuso ungazuthetha ngenxa yento ufunde incwadi kodwa uzawuthetha ngento uthe go through the experience. Amen. Ngeniswa ndoqala wayethetha uKristu wathi ndifuna uyofunda ngohlobo esenza ngayo ukumkani uJezebel luhlobo enza ngalo ngoku uJezebel wathi bawo yiya uyofunda kwisikumkani uthi uphinde uyofunda kwisithile uzawufumana kugcweleyo ukuba ubani uJezebel yo eyokuqala yeyokuba uvezwa ekwisimo somfazi enxibe ubufazi kona akamfazi ngokuba uspirit into kunayo apho akhawuleza sebenze ngamandla khona usebafazini nayikhumula kusigate yokuqala yethu manje ibigate yantoni yespirit amen. That's right. So Jezebel is a spirit. It's a spirit. Ispirit esingahlala kwabhinqile singahlala nakwindoda asikhethi kodwa siyathrive in a woman. Ngizawuxelela ngokuthini indlela esenziwe ngayo uThixo singabantu bemiswa singabantu be-emotions singabantu abanokuyibaka nokuba ingekho njalo siyenze ibe ngaphaya nguwe lona udibene nengozi uhamba nomyeni wakho xa sekufuneka kubalisiwe malunga nale bendidibene naye uyawufumanisa into yokuba lena yakho igalelwe a lot of i-aromats ne-herbs kanta kwakho uzawutsho wathi hayi ibiyingozi ezidibene nayo kodwa xa kufika kuthi ube ngenyanga uthi ibiyinjikitha yegazi babhubhi nabantu yazinamnye. The nature of a woman is such that Jezebel can thrive in a woman. That's right. Jezebel akanakuba uyaphathwa ngokuba uJezebel nokuba manezimsekelo umuntu otshatayo athathe elesa spirit, the spirit of Jezebel njengoba sitsho anganaye nomyeni ekhaya kwakhe kuba linenekazi kodwa ngupokobhana angamazeli noba yintoni ngokuba ngokwamlo esa spirit sithi sele nditshatile owam umyeni nangubhahari umyeni kaJezebel ngubhahari angatshata physically
sonke sicinga into yokutshatile kodwa upledge allegiance to Baal. Ithi eligama lithi Jezebel lithi Baal is husband. So uJezebel indawo yakhe xa ethe wangena kwindawo yokutshata wenda ungenela ukuzocontrola the power of a man. Ngoba Jezebel hates men with passion. Jezebel afuna ibona into xa indoda ngoba indoda ngokudalwa nguThixo yadalwa yathi qhathu, yadalwa yakwindawo yokuba ibe ne-authority phakathi nokuba uyayithanda noba uyithandi naloo nto. Yiloo nto uThixo wathi masithandaze ngabo tata enze kungathi ngaphandle kwalipha kwam ngamadimoni ekufuna kujongene nawo uthi khulula ilida yalo mzi. Akathi uba uthatha indawo yokulida uthi yima kulaa ndlu kasibiza siyiwolu lena yemfazwe yakwakho apho ubhinqa wenjenje uthi Sathane sake ndidibane naye nje andimazi lona uyisele ngaziyo. So Jezebel, ayibona into indoda isibili sika Jezebel. Khumbula sitheni phaya kobe ngekuzolo sithe izinga lokuqala igate yokuqala ngabantu abangeniweyo zispirits. So namhlanje specifically sesika Jezebel ungenwa sesika Jezebel spirit. So umuntu ongenisa spirit sika Jezebel xa ebona into indoda kunyakama umnyuki into ngaphakathi ngokuba indoda inezoso, indoda inepotomane, indoda ine-muscles. Hlobo uThixo wayenza ngayo wayenzela into yokuba mayithi xa ihamba nekhaya nalusapho yona ijinji enzela zethu utshaba oluthi gqi uqale uThixo ekhulula isizwe sakhe enhluphekweni yaseJibhithe ebukhobokeni akabekanga mfazi to lead. Andinanto nabafazi as leaders ndimile nami in my own right but under authority. Ndikhulule kutata abantwana bam bandibelapha amagama okuqala xa kubuya uthele kunjani. Loose cannon. Jezebel is a loose cannon. Very dangerous is a loose cannon. Chikona ekhulu Israel. Akabekanga woman. Engena kuba unokukhethe. Akusikho into kuba uyi-feminist, uyi-chauvinist. Uyi-chauvinist. Akanento nakwenza ne-females no. Ebuthixo elibakhe. Uyayazi indlela iwalisha ngayo iwoman. Ibhinqa mfazi. Uyamazi indlela iwalisha ngayo umuntu oyindoda. Right? Wabeka uMoses lithi ilizwi likaThixo. Njengoba ehamba nalo mkhosi omkhulu besiya kwilizwe lesithembiso. Wayengekho phakathi kwabo uMoses as a leader. Wayebatheni okay. Chocolate? Amen. Okay. Amen. Where's millions mlandelayo ngoba xa ethi ithethe uthi lo usekugqibeleni utheni ewe akamu xa ipace yakhe isethe nje ujo lo usekugqibeleni oxhomekeke kuye umenzo. So Moses wakapasitela wanikwa uThixo amandla ukuthi masibayeke madoda bathi
Masibayekeni bafazi amadoda athini? So awuzundikhokhela. Sabazo umzekelo. Yabona xa sele umuntu ehlele saspirit sikaJezebel. Phakathi konzweni kuye kuthiwa ukuthi lena indawo uzobhakisha umfundisi omkhulu apha. Inkosikazi yomfundisi omkhulu la ubhakisha. Ubhakisha administrator apha. Ubhakisha accountant and pastors. Siyabe spirit stuff there. Sizomisa kule ndawo there. I don't know. As the Lord is oh my God. Just making an example. I don't have anything troublesome, but because it's also my go singing and what I was saying, I was so and go out. Literally, so many words I'm saying. That spirit will make the point to come and disappear. Ulendawo ekucela umfundisi omkhulu. Usithi usithi ayibona. Kaloku sisilenda bese sibeka umfundisi omkhulu. Uloza ophathisha apha ngokumo. Uzawuvela ukole esithi ya uxolo. Akaniqonde. Ngithandasa umandi kakhulu. Akaniqonde letana yina yo andiqondanga. Xa ikhupha uthi ngaphakathi nakule vex ayizabe ndila. Ndizabe ndilapha nakule vex. Kodwa ke ndincome kakhulu kuwe ekuthini qolo. Ngaphakathi ndithi ndilapha nakule vex. Nyani kule vex ayo sizabe silapha. Ukuthi umzekelo enkonzweni sine-toilets ezisetyenziswa zonke ezizabe efundisezina akukho. This particular morning sibona a member of the church ngabona toilet isetyenziswa zindwendwe nabefundisi. Xa ebuza ku-responsible hayi uzasitoilet basezingena ngapha wathi ingetheni le. Uthi ayike uyayazi nje walapha ngokomoya uyazi uba lena yendwendwe nabefundisi wathi baneempundu ezahlukileyo nezethu. Toilet yobeka zona nami ndibeke zami. That spirit is defiant to authority. Singesi sishoka manje. I-defiance ke ilanto ithi xa ucinga uba ungubani ndizawuthatha ndibeke endaweni yayo. Awungazi what I'm going to do now. It's just go. Jezebel, eyona nto ayihlale nayo njengoba engayifuni i-authority kukuba mayibe nguJezebele oshayelayo isigingci. Wonke makadanise kulo mculo kaJezebele. Is it the umuntu ongutata othathe le nhlobo okanye ophansi kwale nhlobo azivele engathi uminxinto angakwazi ukuyichaza ade bathi xa bethetha athi ndiske ndakhetha into yokuba ndithule ndiske ndiyeke njengoba kumdala senza kanje nesa spirit yema makukorojo kaloku kuklinwe. Umuntu ongumama kufanele uyayiklina indlu yakhe akorobe ahlamba impahla zomyeni ayine. Esa spirit sizawuncuma sithi indlela ke zange ndifundiswe ekhaya ndiyayibulala le nto ndifundisa. Mama ndithi siyakuthembisa siza nawe asikho ndlongondlongo ngokwendlela yokujonga
Kodwa silinde kujikele nje sithi thwaqa. Nyani kuvekisa sokuqala uzobona ingathi into ziyalunga. Kwesibili kuyaphuncuka, kwesithathu kuyaphuncuka, kwesine ungeke bucaba siphele saqalela ngoba sisazi noba sibe simntana noba zezipho eziklini. Funeka uphinde uthi kaloku besithe yiyo uyafabe ndithi ndiyasamana enze uzuve kabuhlungu wena othi obona nocebisayo, because that spirit carries guilt. You must bear guilt. Yiva kabuhlungu. Sihamba naloo nto uba wena usibhaqane usibonisayo yiva kabuhlungu. Sizakwenza sikumfikile nokuba sikumfikile kanjani enze uba futhi siyamazi emasimfikile. Sonke sithi Jezebel. Ude kukho nengoma ethi hey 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 Jezebel. Akithi sabantwana ngabayazi into bayiculayo. Sikhohlakele. Laa nto ikhohlakele ngomhlobo. Kwincwadi yesithilelo sisenkondlweni. Asikhona ngaphandle. Sisenkondlweni. Siphakathi kwenkosi sithilelo. As we Revelations 2. Nansi enye zempawu zikaJezebel yesibili. uJezebel uyabacaphukela abaprofeti. Akafuni nokubabona abaprofeti. Babona emanzini. Kule ndawo yakhe ke ngokungasemanzini. Hates any voice that coming from a prophet. That's Jezebel. Ngoba abaprofeti bayakwazi ukuyijonga, bayinqomanise, bayifunde. Uthi ungakha uvule umlomo umprofeti avela afunda kwazi. Nimamela zalo? Zimpawu zakhe ezi. Enye yempawu zikaJezebel nje bakuphathwa nje very seductive. Ngoba kufuneka ethathe amadoda kaThixo awabeke phansi. Nansi indaba le-seduction. Kuthiwa yintoni i-seduction esiXhosa? Ndifuna yiza siXhosa. Ndiphele izihlobo zam seduction. Ufisha. Amakhehleakazi abamazi ukufisha. Uheya. Ulowo. Masters ekulobeni. Njengoba aphukela indoda engafuna ukuyibona uJezebel. Eyona nto ayenzayo kukuyiloba, enzela uba isengeka amandla. Akanamdla ezamsebenzini lo okholwayo, kanamdla yabhethi. Eyona njonge kuyo kukwazi into ibhede yenzayo emntwini. Ngokuba elolungu nelomnqophiso lele covenant. Xa uThixo wayecovenant noAbraham, zange aqele indlebe, zange ndicela ukuba onke amadoda zasike indlebe ezindlebeni eze nendlebe. Zange athi sebezele ucikicane ngoba ungamkela ucikicane uphile kodwa waya kwelaa lungu. Ngoba elaa lungu limele ukuhamba nokwanda. So ngamanye amagama uThixo wayesithi ndimenzile umntu apha khoyo kuzakwanda, kuzawukhama. uJezebel akafuni ukukhama nokwanda kwendoda. Ungqala kulo ngqo eyogwethe ayithethwe nguThixo.
you're going to do very well. Wathi ndicele ilungu khatha pha makophe pha lapha isanisiswe phaya ngiyolahlwa pha enzela uba kushiyeke ubuwena emveni kokuba iBhayibhile ithi wafumana umntwana Abraham. So uJezebeli ufuna laa ndawo endodeni. Nasi ke i-seduction yam ohlobo ke nganxiba the longest of coats asahlala nje namane singaside ihlobo iskirt isilithi senje nje yabona nje xa unxiba usize enkonzweni mani unalanto ethi ndize kuKristu umyeni wami abe ndizodibana naye bengakunxibela ihlobo na So Jezebel knows that. And Jezebel knows. Are you going to bend? I'm setting a puppy. Who says, why you not Pasako? As you know, I can child. I'm calling who Shana. Who could bend from Suswana? We are talking about Kumayo. Who Jezebel? It masters the art of seducing a man. To mention the land man, this lead is best. Scared for the snipers for him. And the man, the man who's still. He's all smart. He's all okay. I snap on the tingle. Uyambona nanke awuhathele akasekho sendlini kaThixo uhathele wemke kwabalona awuse uThixo uyidla lokuqala abahlali bangalo libe lalihlathwe
labor law. Amen. So that spirit is extremely seductive. Extremely seductive. Nindivile athi ayinanto nokuba ulela lathana ozawulithatha ulibeke. Lingakhona. Qala ngokuhlala uyeke njalo. Uyeke. Lengona enthatha seyazi base kugqibekile. Sonke sithi seduction. Sithi ilobi. Sikhawula ilobi. Amadoda kaThixo kalobeki. Ngiyabona lokukhosi wentokazi sekudala sikhona the seniors. Nijongile indlela ezenzenga. It is because ulena yayisaziwa iyezwa. Ihambile phi. The worth of productivity of a man. Ubutheni benjeko yeziqhamo sendoda. Yilonto xa iqhankqekeza ubonakala kwabantu. Usekuwo umsebenzi wakhe. Usafumana nomali beyifumana. Kodwa yinyanga yamathuba. Ziyophuka imoto abantwana bayenzakala. Yikuyele kuyena ngokuba uvule isango le-prosperity. Sikunye bazalwane. And a man by birth ngokasenyangweni upeyindoda wavela kuqala nasendalweni. Ngokuba umuntu oyindoda yigate, sonke siyigate. Yigate enkulu. Main gate. Kontata. Gate enkulu. Xa uThixo edala waqala ngayo. Xa ezisuye semhlabeni wamzisa intoni? Sele sithi mna ndizobuyisa okulahlekileyo wazisa indoda. Ngokuba izinto zonke wazenza zasukela endodeni. So i-main gate indoda. Yilonto uJezebeli engafuni nokuyibona because ufuna kuvuleke i-main gate. Sizawuma sinomkhosi wentokazi. Sithi gate ezimain emakhayeni ethu esizweni ezinkonzweni zethu siyazivala. Sizivala ngegazi. So sithi ke ezinye zempawu zikaJezebeli ezicace cha yi-seduction uloba ngoba into yakhe nje esenayo wena ngayifunda ufuna ibona iphele vuka and uyazama ngenze ebhedini uyoyivuthulula xaba yenye yayo into nayikhanga ayibone iphele vuthu andithethi into ningayaziyo sihlobo zam siyazi kakuhle once iqalisa kude kutsho udibene nobani udibene norongo. Amen. So may the Lord preserve. Ayigcine eyalapha esenkonzweni. Ayifihle esenkonzweni. Amen. uJezebeli zininzi indaba ngothando. But uzawukheza phezulu as uThixo andinika zona manje zitsho njengangoku. Amen. uJezebeli umkhonzi wezithixo angathi Yesu khonza isithixo angathi Shanai ithi iBhayibhile uthi Revelation uthi you tolerate
it. It is ukumnyamezela. Siyazibona zonke ezinye izinto zisiphene. Kodwa lo muntu unezakhono gifted. You know what kuzoba tolerance. Yabo uma uyibamba imic uzawucula mama. Uma kufuneka ekitchen upheka uzawupheka mama. So they say, hey, Jezebel. Because if I had akajonganga kubeka phansi ugwegwe. Ujonge abasemithini emikhulu. Ujonge amakhosi. Ukhona kuwathula amakhosi. Awabeke phansi uJezebel. The species is under attack. This spirit especially. The last one. Quest means, you know, I've got about 18 points about Jezebel. But the last one, we are eternal. We are eternal. Uphethe utheno. You read the word. iBhayibhile ithi wayejikezelwe ngamatheno. Wayejikelezwe ngamatheno. Kwa uAhabi wayethi ukuthetha nje abanye is-Arabs uAhabi nazo senjenje indoda le into nayo ikuba ezoyenza ukuba noma uthiwa utheno. Undivile okanye lihlo linye nje limthi azazi mama kohlala. Bona nje lihlo lenje nje mbelinye azazi kahle bakufuneka ndohlala. Iyathe ispirit ka Jezebel siyawathena amadoda. Ukuthini ke ukuthena? Ukuthatha kubathatha nokudoda. Ukuba bona basigcina xa beqhuba imoto, kwaba baqhuba imoto. Sikhona ezinye zinopipe abakhulu. Uve abendlezi amadoda. Ubonile uke athokela kwami athi indoda le yasibiza yona bakuyibisa ngohlobo. Athi ikhona libhoke egqitha i-successful. Iza isima. That's the main thing. Indoda nalapho kuthiwa ubiza i-ego. Nalanti imenza into ba ave kamandi xa eva amagama akho umama wakwakhe usithi siyabulela uyasikhe dlami kulena yokuba singayicingi nokuyicinga into yokuba sithi ngubani lo mbani usoloko ingojule. Amen. Imfuselelo. Singing was on my tongue. And all the single ladies. Let's say after this is preparation time.
sikwazi. Nokuba ngabe unenyambalala 8 million ye-demands from this one person, kawujonge ezizimbini azenzisisayo. Umjonge emehlweni ukuthi ndiyabulela. Mina ndibulela kwaleyo baba yabona phakathi kwaba amaledi amaninzi kangakuthiwa. Uvela wabona ngokuqoma yo wandenza yo. Andizazi ke ndiphi. Bulela. Kwakulanti ithi lilunda lendoda. Indoda inelunda. Inenekazi nalento kuthiwa i-image, inhlobo yokuzibona nokuzivela. Nanti i-image ukuthi bangavele siqoqa lithi uma uzazi. Xa novele siqoqa uma ngona ukuthi nozombika ngakhe. Hey, wathi mina wambika ngapha sizoba imhlekelo umuntu. Because umuntu make no. Wathi mina wambika ngapha umuntu wayemhle kangaka. Hayi bethuna limaza abantu abantwana nabo. Hey bethuna kusesithatheni emqanduli. Ndimgqibe i-image. Uzawuthi xa esuka kulaa ndawo asuke eziva ethe so umuntu ongutata ncome kwizenzo zakhe zesihlunu zobudoda. Sinobuhlanti namhlanje ngenxa yakho. Ndiyabulela. Zanguve nokuzala ethetha le namhlanje uThixo uthi masiyithethe uyazifundisa. Enzela uba yiyo lento ezawuhlala esilwa esithi ngenxa yokuba awufiki kulaa ndawo ye-ego le ezawumenza uba azivele. uJezebhele ke ucunza laa ndawo ngokuba isizathu sokuthena ukuba makabe theni athambe abe siyo kude kuthiwe umtsala asithethi thina ngemeko yokuba abantu aba bayathandana zohlukene izinto but uyambona unomeva kamgqwashe olithetha belinye usaze womuntu wekhaya nekati nezinja ziyazazi noma zipheke ngicala xa ithi qha uthi sa ade aphethe seyihlalele ethi kungcono ndihlale phi eyibaleni ndifike ndozolala kunokuhlala nala nomeva nasenkale kuyaziwa nonkosikazi kuyintoni unomeva. Izolo sithe xa sithetha sathi eyokuqala le obengekho izolo kuze kwabe bekhona ndiyaxolisa sithe yileveli yokuqala le andithi apho ubawo asifuna siye khona usifuna siye phi akukuhle ma i-excellence yalapha ekhaya hayi 20 out of 10 percentage. I know 100. This is 108. Excellent. Oh, amen. Umthimlo oplana kaninzi manyathelo kule ndawo sendiboma abantwana bekusho. Uba usibekele ukuba sibe lapha. Sibe ngabantu be-influence. Imeko zinga-influence wena kodwa i-influence imeko. Sitsho? Sathi xa sisuka sathi sehle
emzukweni sazomtsheza kwindawo yale mimoya. Sathi kule mimoya ke ngokuthandaza nomfundiswe beyitshela ingakwazi ungena. Kwakhona ke le level yesibini ibilapha, ngibone? Lena ithi ba priest, ngibone? Sizofuna ukukhawulezile kuJeremiah chapter 1. Aba priest indawo yabo yilena kuthiwa ukuthi raise an altar, ukwenza isibingelelo. So ijourney yakho yokuphindela kwindawo uThixo ebekubeke kuyo, ukusuka kunomphithanyongo oJezebel kule gate yokuqala, kule level yokuqala, usiya kwi-destiny yokuhlala ebulawuleni. Nanto ithi ayithetha kuzoya kwarhulumente, hayi sithetha ngento ye-authority. Naselalini uyaziyo, uyatsho ukuthi sikhona into ezingenozenze khona because uphethe ulawulo ne-influence. Amen. So ijeni ihambo yokuphindela, nansi bazalwane, from here uqhawule pha uze kwizibingelelo, uze kwi-priestess. Ngoba kwaSirayeli dala nangoku ke phofu, umpriest wayesaziwa njengoyena oraise altar wesibingelelo. Yiloo nto iBhayibhile ithi xa kwakusenziwa indlu kaThixo, itempile, izindlu zabaprieste zazilapha phakathi. Ngokuba isizathu sokuba balale kwalapha kungenxa yento yoba kwakufuneka begade isibane singacimi. Bayavuka ebusuku bayogalela ioyile esibaneni phambi kokuba indlu kaThixo isize inkonzo. Umprieste seyisilungisile isibingelelo. So ukuqhawula usuka apha siyothatha ingubo yepriesthood. Yiloo nto xa ibiza iBhayibhile ngathi ithi we are a royal priesthood. Royal priesthood. Singababingeleli. Nansi ke into ngombingelelo yi-altar. Abaninzi bethu ndiyacima mhlawumbi abekhe baya emagqirheni. Alikho igqirha eliyawutsho ukuhlala likuchazele imeko yakho lingaqalanga laya kulabona enesikhumba sebhokhwe, enengodo, enezigodlwana, enemathambo, sigodlo. Xa ungena uzocela likulawulele, likuxelele lokhu ufuna ukuyiva. Alivele likujonge nje lithi ngubani kathi sele ithethe imimoya. Khumbula amagqirha asebenza ngemilozi. Imilozi ke yimimoya iBhayibhile ethi familiar. Yiloo nto abo bantu azawuthi umntu ndiphuphe utatomkhulu engazange mbone, baze bathi bambona utatomkhulu bathi tyhini nguye nyhani, baze bathi tyhini hayi nyhani uyabizwa. Kungenxa yento yoba idimoni lona kudala lakho lelikho esekhona utatomkhulu. So linayo i-image katatomkhulu, liyakwazi ukuyizisa i-image katatomkhulu. Ngoba lalikho okuthatha. So awusiza ke ngokwegqirha alivele bese no, ufuneka eqale phi? Esikhohlweni. Isigodlo kulapho ahlangana khona nabakhonzayo. Ukukhonza abaphansi ubabiza esigodlweni, athi nami ungenile ndithini amamele kuwo uzayivimela silibibi isitshana galapeni zisitsho zalo sili
uvele endaweni ethile uthe wathi uyazi baziyakwazi zibone uphuma ngalokho yini moya. Usayibalisa ekhaya bandicinga uyaphi kohlele esingeni ziyayiva siyomxelela uzawuza isigodlo ngamanye amagama isigodlo yindawo yamandla yegqirha. So ubugqirha ke uthathe ngale ndlela nditsho ngokuna uba ubupriste awukwazi ukuthanda uThixo ungakhange ungene esigodlweni sikamoya. Ngokuba esigodlweni ubiza onamandla ngaphezu kwakho azokunceda kulujongene nayo. So xa kuthiwa umpriste ke ngoku ubiza amandla onamandla kwiimeko zakho zonke ezikuxinayo uzibhakubetha ndawonye kude kutshiwo kuthiwe babhubha abafazi abendileyo kulo mzi xa bena-60 makhulu wakho wabhubhela 60 abendi balo mzi babhubha at-60 kukwenziwa nje undawonye ezigeyithini. Iigeyithi zibamba uphuhlo lokuba influential. So xa ungena esikolweni esikamoya uyeza umnikazi wesikole, umnikazi wakho athi kuwe yizilele ithi kwezintathu le yabafazi abangabendi nomsi ababhubha yi-60 ngokuzoba na-60 unyakazayo uthi ndiqhawulisayike mna andibhubhi. Otherwise, okokoko wakweza gate awuzange ufike mlangawo ufika ekubani influential ngenxa yokuba ngeke ezigate. Prince, the princess. Oh, prince, nabake ba-influencer i-weather. Nimbona nosimoya ka-August ngoMeyi. It has got nothing to do with what God said. It has got a whole lot to do with them that control the systems. It has got a lot to do with them that sit on those seats and influence, they control the systems. Uthi uThixo ngensuku zokugqibela uphakamise ibandla lakhe lithathe eza positions
ujonge weather uthi nothethileyo wathi sizawuvuka usike ehlothe xa liphakama ibandla lisithi langa uzawubashusha Corona is the part of the sun. Corona is the part of the sun. It's the outer that scorches. So sila langa awuscorchi bantu. Awubulali wena. Singena kala singama prince ke go. Ngoba i-prince asikho apha. Nayo usatha kubiza ngoba i-prince of the air. Is the least man I king. Akanayo ithaki yobukhulu eBhayibhelini ingakupheli kumngane akanayo ithaki yobukhulu eyona usondela yilena yobuprince uzwana kwenzwana kayona bayithokoza. So when we get to that space we begin to talk to India. Lena abafundi bakaKristu ababephithizela besenqanawe ndayo bebona indlela inqanawe ephithizela ngamazakane bamvuse bethe ukhathalile sitshabalala nje upholile uYesu ngoba uyayazi akayikhona azozisinde
sokugqibela sisiba sezilunga uthi kodwa abazi uThixo wakhe kwezinsuku awukwenza ezimandla yomthimathi exploits uthi kosengathi nekhathegori ye-mighty exploits wonke omnye uyatsho iyonyuka kakhulu kwezesayo iyonyuka kakhulu yabazana sizawufika lapho kuzobe isandla phezu kwethanki yemoto yakho uthi Thixo ayihambi lethisa ayizuhamba lethisa ngoba lena ndifake ngayimali nilebe ndifaka ngenyanga ndiphumile ngoba elena ndihamba ndiyalimiswa msiba ethi ngezinsuku the just shall live by their faith amalungisa azawuphila ngokholo lwakho ixesha elinzima khona hayi ithi ngokholo lwakho akungakholwa uyawumka nomsindo ungakholwayo akukholwa uzawuthetha nemeko let her feel us. Maina nisika bafuna bepakisa bepapaza uwanzima ngenxa yesifakaza umsatha. Masifika lapho asisiyaziba asikhona bangelithela. Asizona basithina. Ngenxa sikerias. Zomilo. Santi bekhona ikhini. Ethi bayihamba uyibona ihamba phakathi kwabantu. They carry us. You know, they want to. Uzwebanzi zange ndihleleke ngiqala ukubona ngathi khona into kakhulu ngoba yintoni yamazi. Tikungani. I looked at him and I said, "There's reality here. You just can't tell." And I dressed like and I look at them, but you just can't tell. Boy, guys. Umvese vuma unemele ethetha ngoba uthetha iroyalty. Amen. Unini sibhulishwa simeko. Uyayazi ezinye zempawu zomuntu obhulishwa kakhulu uzigcelezelele. Uyabona ukuthi amathema njani abaninzi bethu abakakafikele kulento ethi uThixo uthi you are a royal priest. Amen. Amen. So urhulumente. Sanga create kwa urhulumente. Osepitoli, osebisho zange uba wabe umuntu emhlabeni wathi bathi urhulumente. Amen. Wow. Amen. Fancy that one. Endinga ngayidlulisa ngoba sesiqale phezulu. Thina singajoyina sonke. Ngoba vele siyabhengeza. Amen. Sivuka nge-hours ezithile all 9 ebusuku.
singababeza hours sigubhishana ekubhengezeni sibhengeza nto njengokuthetha nawe ngendaba yeklesha esikhona nento esibasenzile in the midst of it ndidibana ne-testimony lo mfo uthi usetyenziswe kakhulu usathana but ekusetyenzisweni kakhulu usathana ngosuku lokuqala ethathiwe kwaziswa kule ndawo apho azawutreyini khona zange kubekho nto ethetha ngokuba sizawuthabathatha kosho ngoba kuthiwe sezi-rituals uzokubale usuka usuku lokuqala langethusa ngohlobo loba ubhosi wethu lona usilandileyo ubelebhayibhile yokukazi ka-King James Version nankwakhe wathi usasibahlala uthandathu wathi nizongena umkhosi ozoma umkhosi womalangalenye wathi-ke awuyenzi le nto yokuba ululwe utshaba unganazi into yokuba isixhobo sayo esibukhali sesiphi. Amen. Awungeni emfazweni ngoba sasibaba bazizonke ezithethile ngena noma singama nayo. Amen. Awungeni emfazweni ulwe notshaba ungalazi ukuba sesiphi esona sixhobo esimsebenzisayo utshaba ekubekeni phansi utshaba. Wathi-ke then singena kulo isixhobo sawo amaKristu nansi abasazi but siku-advantageous quality yokuba bephethe sisixhobo Abasazi bawusazi. uhlobo olusiphithizelisayo xa besisebenzisa uhlobo. Okay. All right. Uthi bafanisa nenjongo esemfazweni elinikwe lanto kuthiwa i-artillery linikwe nhlobo yonke yezixhobo. Xa uthetha ngezibashubisi zilapha, xa uthetha ngoomayivayi balapha, xa uthetha ngeemizana zilapha, xa uthetha ngeepistoli zilapha. Uthi kodwa ejoni ngenxa yokuba lingaphangalalanga ekuqoleni amandla ezixhobo eziyi-artillery yakhe okwephethe lepistoli. Sekusithiwa hamba udiliza esa stronghold sidinga into yokuba utshaba lwethu lisivalele ulandlu nawo uphethe lepistoli. Ngelo xesha apha kuye unebhombu enenoma endaweni uposhuke yonke uqhekeke sithena utshe ngaphakathi kodwa uzawule lepistoli udiliza inqaba uzidiliza inqaba ngale pistoli. Amen. Uthi abayazitu uthi wathi kayigqiba wathi kuyo yonke le ncwadi isisixhobo sokuba kukusenzakalisa thina. So nina ke ngona ke ndizoli-employa into yokuba nibadungudelise nibadungudelise bangasifundi ukusebenza kwaso. Bangayiphatha bayenaekunzweni kodwa bangayivuma abangayisebenzisi. Wathi njengokuyibona njena zonke iincwadi zebhayibhile zizixhobo, ezinye zazo ziyakuxelela ukuba ulwa kanjani. Njengamaefese azawuthenxiba phambi kokungena emfazweni ungangena umse kukuyoba kuwayene yabo. Kodwa uthi kukhona lena ndini-employa
Yo. Yo. Indumiso zikaDavide Yo. ngukumkani uDavide. Wayengasibhalanga uninzi lwasehlekayo. Okay. Wayesibhale esemsini wethala. Okay. Kwaphuma into ngaphakathi kwithuba lokulwa. Yo. Athi lomlomo wakhe, Hayi lo ma. phakama Thixo, ekajongile. Athi wenze ngathi sala. So ayisositshilelo sekhaya. Sisitshilelo sekumkani semfazwe. Okay. Ngoko ke indumiso zisisithobo. Amen. Xa usithi arise, oh God, and your enemies be scattered. Udubula ngemizansi. Amen. Amagama njena. Uphuma imizansi. Siyabamba nebesagqibe ndawo. Besasisoke, asibhilibane, noma sithathe imali. Sibuyele imoto sizakhe. Xa usithi arise, oh God, iyaphuma ingumkhonto. Amen. Yathi sala. Yo. Uthi sikhathane, sikhathane. Uthi bandulule bafunde. Abakhabalake. Abakhabalake. So xa izindumiso udula ngomama. Amen. Yo. Uthi ke umfana, phezulu izihlobo zakhe. Uthi saqaphela uba zindidi ezintathu zamaKristu. Bakhona labathi xa bejongile indumiso babone very poetic. Batsho bathi wayeyi-poet. David ngamanye bathi njena befunda nje ii-poems. Bathi bakhona nehlobo yesibini esiselective ekhetha ezithile. Ufumanise uba yena uhlala nje noma uyamva ngomswano. Hey. Kanti uba imsonality umhlebe. Kodwa uthi mhlobo yonke yotshinezelo olubekwe nguSathane ngaphezu kwendlu yakho ngaphezu kwakho zahluleke. Ucinezelo lwemali, ucinezelo lwe-relationships. Niyaxabana ezifeni. Andirhali ngokuyeka ngokuyiphela niyadilika nonke niyaphambili. Iphele lisefuthi ikhaya because lo uthethe yakhe lo uthethe yakhe. Lucinezelo ololu. Lucinezelo lokugula. Nigula sizinto eningazazi kweli khaya. So uyaqoqesha ngazo ngixoxa intoni. Uthi sisihlobo zonke uSathane ezangazi lucinezelo. Ngoku xa usithi ke uYehova ngomsi wam uphethe isikhali esiyakuhlobo oluthile. Uzawushiyeka kungenzekanga nto kwezemali. Ngokuba udubule ngebhombu yokwaluswa. Uzaloluswa nawe. Okay. Uzawuba nawe. Okay. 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 Yo. Abantu bazothi bathi indumiso 91. Nkosi yami. Indumiso 91. Very good, very powerful. Kodwa into eyenzayo ifike 19 ikulungele. Up until ucinezelo semalini, until uye kwindumiso ezawudunguza imali. Abambe emalini. Ubisa uguleni uye endumisweni ezawudunguza isifo. Amen. Amen. Ngoba uDavide wayezikhupha ngokwemeko yohlobo lwemfazwe. Ngelo Hello, xesha. friend. Uthi lo mfanele. Kwesibili ke xa angathanda umzabana ayibone njengekhono ahlala efuna. Okwesibili uyabaselective uzokhetha izithile. Asebenza. Uthi ke osebenzayo usinika kakhulu. Uyabona ukuthi ufundela ngaphakathi. Uthi sonwaba. Nkosi yami. Ngoba xa ufundela ngaphakathi usenza into ezindumisweni, uthi indumiso azizofundela ngaphakathi zezokubhengeza. Okay. uDavide wayebhengeza. Hey. Esendumiso
umfazi. Inkomo zemfazwe. Oh, Nkosi yami. Siyabulela baba. Uthi abesithathu abasini abasebenza kwesenzo. Uthi awusebenza. Into ezelayo yoba ubhengeza ukuba ungalokoli abaphethe ikamva lemzwana. Zonke into endidlula kuzo labo basemva kokuba ndidlula zonke izinto. So bahleli bathi uthi xa ibiza ke uthi assignment engumsini. Siyazitwina. Yo. Sitwina sitsho sithi soze babe top sitwina. Nkosi So yami. uhambe ke kuyilonto ke nozalwayo uzalwa kuleyo ukusho sabe sibona bazalele ekhaya lapha bazalele ekhaya akuzokuyiwe ndawo ngabantu. Nkosi yami. Itwina. So uthi uba ngabantu abofana nje banezibingelelo altars. Listens. Ngelo sisebenzayo ulimuso seDavid. Bava umlilo kule ndawo kakhulu. Okay. Abathumeli bobunzima bava umlilo. Uthi kodwa ke umlilo ngumlilwana wekhandlela. Ngokuba uyethini lifika Uthanda ukusebenza imali manje usoze. Usithi ayibabo zifunda ivesezini. Nkosi yami. Uzokuvale ube nathi sinonke ndiye ngayifundi iBhayibheli xesha ujijisene nezivesizine. I-hour lonke ngoba ubunizi bale hour ube uthongo. Yo. Sonke sidluliswa kule ndithela ngokuba abo exemption yafundisi nabantu. Sonke sisakuzulelo. Together we shall stand. Amen. So uthi ngomlilo ngakhandela kuyake futhi lona usibone umlilo ngakhandela siyakuthaza bayifunda isemesa sikuthaza ngoba futhi challenge ngayo ukuthaza lokho asizinakuthomba asizinakudinwa imamele asizinakudinwa asizinamkhiqi asizinakuthombo uzoba ukuthomba ungathetheke ukuthi sithi uzawuvuka into ngathi ukuthi sithi ngokuvunayo sikhiqi Nkosi yami. Sizayifunda njani iBhayibheli? Bese uyakubiza bawuthina Isikole. then uthi always targeted olona lifunda libhekeza uthi angabhekeza akwazi ayifunde yonke ikwazi uthi basisithatha similo esisitshisa singakwazi nokuhlala hoya Jesus. Jesus. Amen. Amen. So Katan, once we want them, I have no time. Asam ngandlela zonke makalambe. Ukuba ubhekeze kusuku kwisanzitho limothuse enze oyike aphese leyo sekeza phansi kwengubo kuba esoyiswa intombi angayibona. Yo. Amen. Amen. Uthi ezona ndumiso esakhele intoba azameni ngandlela zonke bangaziphathi ndumiso 68 arise God uthi enza uthi uthi zona zithi bazibhengeza usuku nosuku behleli la ababili every day bebhengeza no Psalm 68 uthi kufika ko 21 days nasilo besibekile iqheke uthi yayini asijogile
uthi uyibike uxakeke undiva imkile yakwaFilips. Siyabulela. Mama lesoza. Siyabulela. So uthi ekuqhekekeni kwayo simagekazi ewu-screen and sithi angeke iphinde siyiphinda kulena. Nansi intombi 68 njengoba ilena yoba bezawusilisha imali kusilishwe i-relationship imitshato umtshatweni niyahlala nihlala nisilwa yilena yizigulo yilena uthi u-68 udiliza zonke ngexesha elinye. Okay. Amen. U-35 udiliza zonke ngexesha elinye. U-91 ufika kubungene. Okay. U-149 uphethe isikweko. Okay. Nasibhekeze emazalwane. Nisibambe 65. Otherwise always shimama. Okay. But 68, 35, 91, 149. uthi athi xa igqibeze 149 athi Amen. Isaiah 54 verse 17. Xesha lizithina siphela kule ndawo ethi no weapon formed against me. Asikho isikhathi Nakuphumelela. Ngikela. Amandla akule athi zonke iilwimi ezichasa nama. Amen. Tshela ndifunda mamathole lapho. 2 Corinthians. Let's go. Sekubetho one. Into example. Sekubetho bantu. Verse 14. But do not be unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship has righteousness with lawlessness? And what communion has light with darkness? And what accord has Christ with Belial with Satan? Or what part has a believer with an unbeliever? And what agreement has the temple of God with idols? For you are the temple of God, of the living God. As God has said, I will dwell in them and walk among them. I will be their God and they shall be my people. Therefore, come out from among them and be separate. Amen. No Satan. I will go to come together. Simple. Jeremiah. Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you as a prophet to the nations. Then I said, oh Lord God, behold, I can speak from youth. Tell me when it's possible. We'll tell you if you get old. Verse Jeremiah chapter 1. Verse number 9. Isihloko sithi ukubizwa kukaJeremiah. Verse number 9. Wasolula isandla sakho ndikhoyo, wachukumisa umlomo wami, watsho esithi kum, ngoku ndiwafake emlonyeni wakho amazwi wami. 10. Namhlanje umisela phezu kwentanga nezikumkani ukuba uncothule, udilize, uchabalalise, ubhukuqe, wakhe, utyale. Verse number 11. Verse number 18. Mnake ndikwenze wanjengesifeko esixatyisiweyo, waqina okwentsika yentsimbi nodonga lobhethu.
ukuze umelane nelilizwe liphela. Okumkani neziphathamandla zakwaJuda kunye nababingeleli nabantu babo. Verse number 19. Bazakulwa nawe kodwa abasayi kuze bakoyise. Kuba mna ndizakuba nawe ndikukhusele. Lo bendikhoyo. Amen. Share amazwi emazalwana zintathu 1 so isesegeyithini uJezebeli ngaphandle kunokathixo. Amen. Siphinde siye khona e-Labour Ward and give birth to man in the spirit. Amen. Sibazalwane ayikho into ebikhonza uKristu khona ngabafazi bona ibifana basithi eyona nto ininzi nabantu abangutata amanenekazi ewe kodwa uninzi makuze authority. Amen. Kuze leadership. Amen. Ngoba xa kulunge i-leadership kulungizwe. Amen. Lesithathu siqhela siyabhengeza. Siyajoyina kakulena kubhengeza 11:30. Amen. Thatha indumiso uyibeke imeko yakho apha. Amen. Ungamemezi nje nemezikhona. Amen. Awusithi masithi sa. Uthi ngeke uzositshaya sindla. Mighty sa. Amen. Amen. Uthi uhamba naye ke ukhona. Jesus. Thank you, Heavenly Father. Thank you, Jesus. Thank you, good. Amen. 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 Singena kuwofeko. Ndazi ukukhona mama. Ngihlala uma unganginceda kuleyo feko. Asenzele leyo feko. Singena kuwofeko yokulwa. Awuze mamkabayi. Awuze. Singena kuwofeko. Sizabulwa. Angazi noma ukhona nalomkhosi. Hey, so much. Angazi ukhona nalomkhosi ukuxonxwa apha. Nkosi yami. Angazi noma sowukhona nalomkhosi Jesus. Jesus. Ngoba ukhona umkhosi osowukhona. Angazi noma ukhona la eholweni. Umkhosi. Oh. Ongalala umkhosi ukhoyo. Mama bethatha ngawapha. Athi bazawuhuluza apha. Jesus. Bazawuselinyoka. Jesus. Bazawubhulula apha. Jesus. Bazawuqabela basibingelele. Uphika umkhosi. Oh Jesus. Umkhosi. Jesus. Hey, hayi. Lixesha lemfazwe elibangcwele. Jesus. Uma uthi ungalalwa apha. Awulalwa. Basibingelele apha, basibingelele sikhona. Apha. Isibingelelo. Sikhona. Uphikathi lomkhosi. Jesus. Uphi lomkhosi. Uphi lomkhosi kaJehova. Uphi umkhosi. Uzovusha ibandla, uzobakha umkhosi. Jesus. Yazi